Ministériu Saúde prepara mikroplanu iha saúde primária atu haforsa tan sistema saúde primáriu iha Timor-Leste. Diretór Nasionál Saúde Família, Vitor Martins, hateten ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa workshop nasionál konsultasaun planu estratéjiku SNAEM IP iha Hotel Timor, kinta-feira semana ne'e. Ne'e preparasaun ba iha mikroplanu atu haforsa tan sistema kuidadu saúde primáriu nian. Portantu, atu progresu kona-ba, ita ko'alia kona-ba progresu, ita hatene katak inisia iha Baucau, ba iha pilotu munisípiu tolu, munisípiu Viqueque, Same ho Ermera. Portantu, husi progresu ne'ebé ita husu, ha'u hanoin katak ita implementa ona, bele akses iha Palácio das Cinzas, katak ita-nia ekipa ne'ebé ke kompostu husi ema na'in neen profisionál saúde, hamutuk ho PSR, ho voluntáriu, tuir ita-nia ekipa ki'ik ne'ebé ke atu halo atividade iha unidade saúde da família, sira esforsu sira-nia servisu. Ha'u fó ezemplu progresu di'ak ne'ebé ke ita hatudu iha integrasaun atividade iha unidade saúde da família, maka implementasaun iha Same Manufahi. Portantu, ho detesaun kazu ne'ebé, kazu, ezemplu ki'ik ida-ne'e. Kazu TB ne'ebé ke durante ne'e, ministériu ho estratéjia atividade ne'ebé ita halo, maibé la konsege atinje, maibé liuhusi unidade saúde da família konsege ke ita seidauk to'o fim de ano, fim de tinan 2022, maibé ita atinje ona liuhusi 100%. Signifika katak kriasaun estratéjia atividade integrasaun unidade saúde da família iha progresu ne'ebé ke di'ak. Diretór ne'e mós dehan, tuir estratéjia ne'ebé muda, ema hotu hatene implementasaun vizita saúde família ne'e hahú tinan 2015. Iha vizita ne'e, ekipa médiku halo atendimentu saúde ba ema hotu, hodi kuidadu saúde primária nian. Daudaun ne'e temporariamente iha munisípiu sira seluk nafatin implementa. Maibé munisípiu Viqueque, Ermera no Manufahi uza estratéjia foun ne'ebé kria tiha ona. Reportajen Ana Rosária Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.